A o sau tala e fai si ou tuagane lea e se e sao ai le o Faumui, e fiafia tele malaga atu i Ausetalia. Ou te manatua le isi tausaga, pe ia o Fepuali ea na alu atu ai Faumui. E iloa ua alu atu Faumui, ua alu atu le pepa pai ma le maso ma le pepa masi. Ia, o fai atu lea, o ai na aumai ai? Na aumai ia Faumui. Oi, o lea foi ua sau Faumui nei. Oo ia Iulai, taimi na e fai ai tax, ua kei foi, o toe afe atu le taavale a Faumui matua lea, e toe avatu foi le pepa pai ma le masi. Fai atu foi, o ai na aumai ai? Fai mai, na aumai si toeaina o Faumui. A le faapea tatou toonai i le fale o Pastor Manua mo le Aso Sa, ia aua foi se tatou toonai mo se tama e le umi na sau, ae toe alu. Ae fai la lau tala, o le toeaina, e pe ta te fiu a ta te fia talanoa atu ai, pau lava le mea ia Faumui ia momolo atu sina sina fasi kālā. Na le fia avatu a le fasi kālā, tu i taga a Faumui, faasaga loa foi lea o Faumui i se isi. A o le molimau na o Faumui, o se tuagane e ese le loto alofa. Loto maualalo. Le taitai o matou faalogo matou uma. E sii se leo o Faumui ia i matou ona tuafafine, e oo foi i ona uso, ae ese le faaaloalo ia Pastor Manua. E ui lava na laitiiti Manua, ae ese le loto alofa i lona uso ua faaeaina i le finagalo o le Atua. Ia e tele lava na alu atu fai mai atu au, tatau ona ou alu atu ou te lotu i o. Ou fai atu, Mui, po o fea le lotu a le mea sili ou te faafetai i le Atua, ua ou alu i le lotu faaolaina. Ia o lau molimau puipuiga i lenei afiafi, manuia tele le tatou mafutaga, manuia lau faigamalaga Faumui, i le suafa pele o Iesu. Amene.